Ini ada ramuan herbal untuk batuk yang akut. Bahan-bahannya adalah 1 kencur, kemudian temulawak, kemudian ini jahe, dan jeruk nipis, serta adas. Bahan-bahan untuk ramuan obat batuk yang kronis kita rajang. Ini kencur kita rajang. Kita rajang. Baunya enak. Ini kencur sudah saya rajang. Sekarang temulawak. Temulawak juga saya rajang. Seperti kunir ya. Padahal ini temulawak. Sekarang jahe. Jahe juga kita rajang. Jahe sudah kita rajang. Kemudian kita masukkan ke gendok. Kita masukkan ke gendok. Bahan-bahan ini kita masukkan ke gendok. Ya, kencur, jahe, temulawak sudah masuk ke gendok. Kemudian kita kasih adas. Dua sendok aja, karena masing-masing 2. Tadi kencur 2, jahe 2, temulawak 2, adasnya 2 sendok. Baru nanti kita godok, kasih air secukupnya. Cukup. Baru nanti kita godok. Sekarang bahan-bahan tadi kita godok, yaitu sambil kita aduk.
Kita tunggu. Alhamdulillah sudah mau mendidih. Sambil kita aduk-aduk agar rata. Nah, sudah mendidih. Kemudian kita matikan apinya. Sekarang setelah kita godok, kita masukkan ke gelas dengan cara disaring. Nah, seperti ini. Kita saring. Nanti dicampur sama perasan jeruk nipis atau jeruk pecel. Ini jeruk nipis atau jeruk pecel. Kita potong. Nah, kita peras, dimasukkan di gelasnya ini. Enak nih. Cukup separuh saja. Baru setelah itu kita kasih madu. Madu 1 sendok saja cukup. Ini madunya. Oh, ada bawang lanangnya. Ya, kita aduk-aduk. Siap kita minum. Demi batuk kronis yang cepat sembuh. Terima kasih. Semoga bermanfaat bagi semuanya. Amin.